Pamiarsa, Wakil Gubernur Bali, Cokorde Oka Arta Ardana Sukawati ngicén apresiasi tur ngaturang parama suksma majeng samian krama sané sampun masikian mautsaha nampénin pandemi COVID-19 ring Bali. Utsaha puniki kacihnayang saking asil wilangan pawewehan kasus positif COVID-19 sané sayan tedun. Wakil Gubernur Bali Cokorde Oka Arta Ardana taler ngwewehin, sajeroning asil pinaka utsaha nampénin panglimbak COVID-19 ring Bali, nénten lempas saking wantuan para tenaga kesehatan, turmaning panyarengan saking samian krama antuk negepin pamargin protokol kesehatan. Sampun langkungan awarsa, para tenaga kesehatan mautsaha antuk nglaksanayang amonganipun kantos nglangkungin kapasitas. Ring pamarginnyané ngawinang akéh angga tenaga kesehatan sané padem sangkaning keni panglalah COVID-19. Janten kahanan puniki pinaka pangorbanan pinih luih, santukan ipun makarya madué resiko ageng. Ring galah pungkuran, Wagub Cok Aca mapangapti, panyarengan saha pasikian sané sampun kawangun inucap sida katincapang. Napi malih kantos mangkin, nénten kauningin galah matilarnyané panglalah pandemi COVID-19. Malarapan ngwangun panyarengan antuk nureksain kahanan puniki, kaaptiang kasus konfirmasi positif nedunang saha PPKM Bali digelis tedun nuju level 2 wiadin 1. Bisnis Bali nguningayang.